Einar, 14 mörg í handbóltaleik, þetta er ekki líklegt til afreka. Nei, þetta er ágætt í hálfleik. Hvernig, hvað gerist í seinni hálfleik? Við erum bara að skoða það vel og fara yfir það vel saman. Hvað gerist? Það er fyrsta lagi, náttúrulega nýttum við fáranleila færin okkar sem við fengum þó. En annars erum við bara að spila mjög einasóknulega og hérna erum bara að gera endara styrjandi mistök og hérna, já. Þú veist, þú minnist að mistökinn, manni fannst líka á stórum köflum í leiknum að þetta væri rauninni bara þegar að vera klaufar fyrir hann að framvara eða að spila á svona frábærum handbolta. Já, ég meina, þú veist, við erum með einhverja 25, held ég, 20-25 tappaða bolta og ég hef aldrei séð það áður. Það er nú það, þú veist, að við vorum ekki undir pressu að tappa boltum, við vorum að tappa ekki 5 boltum í raflöfninni sinni áleik, senda mitt okkar. Þannig að hérna, já. Kannski helst Pálmann í markinu sem getur svona búið að höfuð hátt eftir leikinn? Já, ég meina við fáum okkur 20 mörg, við erum að vinna hennar leik. Það er bara þannig, þannig að hérna, markvarsla var mjög fín og vörnin var fín. Vörn og markvarsla var að duga til sigur. Og það er greinlega ýmislegt sem þurfa svona impróf fyrir næsta leik. Já, nú fáum við 10 daga frí og þurfum að fara vel yfir þetta.